Bonzour, mo bann zelev grad 8, sians. Alor, zordi nou video pou lor physics. Touzour bann short video, mo remind zot, enn seri de bann short video ki mo pe fer pou ranforsi seki nou finn aprann dan teori. Alor, ki nou finn aprann dan physics lesson 1, nou finn aprann konsernan measurement in science. Alor, bann item ki nou gete, measuring tape. Mo donn zot enn de bann lexanp, bann measuring tape. Get sa measuring tape la. Right? Sa se enn measuring tape ki normalman enn tayer servi, enn modis servi. Right? Mo mama abitie dir, kot mo santimet inn ale, kisannla inn pran mo santimet la? Alor, bann la apel sa santimet. Zot met sa dan zot likou koumsa. Tayer oubien modis. Sa enn. Deziem, bann zouvriye ki servi sa measuring tape la. Ena 5 met, ena 10 met. Bann la apel sa latres. Mezire. Ena pous osi lor la, ena santimet osi lor la. Mason servi, pozer karo servi, bann zouvriye servi, sarpantie servi. Alor, sa se enn measuring tape, 5 met. Mwa, mo ti ena enn ki mo ti aste an 1994. 1994, mo ti fek terminn liniversite, mo'nn fer engineering, e mo ti pe travay kom konsiltan an batiman. Vedir kan dimoun ena pou ranz enn batiman, li vinn get mwa, mo fer so plan lakaz, donk ti pe bizin mezir terin. Alor, mo'nn al aste sa latres la, sannla li 15 met. 1994, ankor lamem. Right? Enn kote ena santimet, enn kote ena pous. Right? Alor, sa osi nou apel enn latres mem. Enn latres, ena pli long, 30 met. E tourn sa pou ramase vit vit. Right. Ena osi, nou ti aprann konsernan balans. Zot rapel, ti ena enn kestion dan liv la, ti pe dir kan enn pediat, kouma li kapav get, swiv enn zanfan, enn ti baba, so growth. Right? Ki nou ti dir, li bizin mezir so mas avek so length. Right? Pou so mas, li servi enn balans. Right? Taler mo montre zot balans enn tipe pli bien. Right? Get sa balans la. Me selman sa tray la, pou pediat la, li pli gran. Kapav poz enn ti baba lor la. Right? Get sa balans la. Wi. Right. Epi, li mezir ti baba la so height. Koumsa, sa pediat la kapav fer enn swivi ti baba la so pwa avek so oter pou kone sipa li'nn grandi. Alor pou sa, bizin ranpli enn kart osi. Zot rapel, zot ena enn kart ti baba, kart dispanser. Trouve? Enn kote bizin mezir, bizin ranpli lor la. Ti baba la so height, weight, right? Lor sa kart la. Good. Nou ti aprann konsernan bann regular e irregular shapes. Right? Alor, enn ti moman, mo pou montre zot diferan bann obze, kouma nou kapav klasifie ki bann shapes ki regular, ki bann shapes ki irregular. Alor, mintnan, nou get bann lexanp bann regular shapes. Nou ena enn boul, epi enn bwat Doliprane, li enn cuboid, enn lipstick, epi nou ena enn Rubik cube, me selman li pa enn cube, sannla, li enn cuboid mem. Sa se bann regular shapes. Kom irregular shapes ki nou ena, nou ena pomdeter kom enn lexanp, pomdamour, enn ros, sa li irregular shapes. Dan prosenn leson, dan prosenn video, mo pou montre zot kouma nou calculate the volume of a regular shape. Sa nou kapav calculate. E enn irregular shape, nou bizin measure so volume. Sa osi dan prosenn video, zot pou gete kouma mo pou measure volume of irregular shapes. Alor, isi se nou bann measuring tape, kouma mo ti montre zot taler la. Epi nou bann, sa nou measure length, isi balans pou nou measure mas. Sannla, se enn compression balance, e sannla, se enn electronic balance. Right? Get dan compression balance la, ena enn zero error. Nou pou aprann sa dan enn lot leson. Trouve, li pa koumans lor zero, ena enn ti erer ladan, bizin regle li. Get la ena enn knob la. La mo tourn sa knob la, li pou regle li, li pou fer li vinn lor zero. Bizin tourn knob la, trouve, inn regle enn tipe, ankor enn tigit, ankor enn tigit, la, bizin pena erer. La nou fini koriz, so zero error. E la, get nou kart, kart ti baba. Alor, kot pediat, li pou pran so length, servi enn measuring tape, li pou record li lor sa chart la. Sak fwa ki al fer vizit, lerla li pou fer enn graf. Deza ena bann standard graf lor la. So weight osi, pou input in kilogram, so length in centimeters. E sa bann standard graf ki zot trouve lor la la, se bann graf normal. Sa ti baba la, a sak fwa li vinn fer enn vizit, so pwa e so longer bizin swiv sa, li bizin res dan sa range la. Si li out of range, vedir swa ti baba la li underweight, swa li overweight. Right? Alor, vwala nou ti video pou azordi. A la prosenn fwa. Mersi.